Yes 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 kandi ogu ni DM Swaga kandi tukiri aha Nkore Media Live turi aha kintu eki barikweta social life ninga shi embeera y'omu kyaro ebintu nibitambura bita kandi ku twaba nitutambura twaba niturabarabamu twabugana aboojo twabugana abatsigazi enkwata buta Kandi twababugana sayidi za kunu ni hare kwonka itwe nka Kore Media nimara tukaihayo kugira ngu tureete ekintu. Amaziina gaawe niiwe sebo? Nibanyeta Julius Byaruhanga. Gambira ahaiguru kugira ngu. Amaziina nibanyeta Julius Byaruhanga. Naanye nimbeera omuri Kyakaseeta Seeru. Naitwe twashemererwa kubareeba kugira ngu muteireho enkora enungi ey'okutuheereza kugira ngu tufune esente. Buuza aba nikyo wagarukamu. Bakyenga. Yes amaziina ni DM Swaga kandi owa Nkore Media Productions omukutu gwa YouTube ogukyasingirireyo kureebeka ngu gwakureetera ebintu birungi kandi egi eshaaha twakureetera embeera ei barikweta village life ninga shi embeera ey'omu kyaro. Noomanya TV enyingi ziijire nizirugayo zaakwata amakuru kwonka ziguma nizireeta town life yonka nizireeta ab'etawuni nizireeta ki kwonka itwe twasharamu ngu tuhike aha kyaro Tuhike aha base turebe omuntu wa kyaro wenyine ninga shi village life kandi nk'omu minyeeto nebatwariza eta. Amaziina gawe sebo? Nibanyeta Julius Byaruhanga. Amaziina? Owomugisha Junior. Kandi iwe? Atwijukire Asaph. Atwijukire Asaph. So turi kunu side za Mwizi down Kyakaseeta cell. Julius kantandike naiwe. Embeera nekutwaza eta egi eya corona? Eya corona yo mbwenu yo netuhitsya kubi. Tikiine karimo k'okukora koona. So omu iwe nk'oku orikureeba embeera egi, ehindwire ekintu kihango kureetera embeera yaaguma nainga ekintu nooba nitubaasa kugibeeramu tugume tusa mbwenu? Twine kugumisiriza. So iwe oine nk'emyaka nkengahi? Emyaka 25. Niinyine ey'obukuru. Emyaka 25 y'obukuru. Kandi iwe Junior embeera noogireeba ota? Emirimo yaanyu neetambura nainga korona nayo ekagimara amaani? Emirimo eyaitu ekasitama tukikora embeera ekatugumira. So kandi nookora murimo ki? Nyowe nka ninkira kuba nintambatambura omu tawuni okwe ndikwondayo obuseete nabwo bukabura, nagaruka omu kyaro naaza kukora orutookye ebitookye tibikirimu seete. Mbwenu twine embeera etugumire. Wagamba eshonga nkuru y'ebitookye. Ebitookye hati nibigura bita omu kyaro? Omu kyaro ekitookye kikurenza 5000 ekihango ekikusingayo obuhango. So kandi omu tawuni noshanga nibakigura ebiri. Noreeba ngu aho hariho different y'amaani. Iwe muganda wangye ebintu nibitambura bita nobireeba ota? Ebintu mbwenu bikatugumira ahabw'egi endwara eyabairemu, kwihaho tukasharamu twagumisiriza ekintu kyaba kiijire nokyemera. Oine omukazi? Omukazi mwine. Okataasa nka aha myaka engahi? Nkataasa nyine emyaka 23. Ka nooreebeka nk'okiri muto. Nyine 24. Hati oine 24. So mwazaire? Hati tukazaire. Ruhanga naakubayamba nimuzaara. So ka ngaruke aha sayidi egi, Junior okaba noosingayo kukora mirimo ki? Obundi omuntu akaaba ari okwe ari omugaiga agira ati nanfunira ogu omwana nabaasa kugira eki yankorera omu mirimo yangye. Nyowe nka emirimo yangye ei ndikukora ninkozesa emikono. Nokora nokozesa emikono okora ki? Okora okora kintu ki kyenyine? Gamba oti ninkora nk'omu faamu nimbaasa kureeberera eki kugira ngu omuntu oine nk'omurimo you never know nobaasa kuba noyenda omuntu kandi waaba otaine bwire bw'okuza kumuronda ori omu bizinesi zaawe kwonka nk'omutsigazi hariyo nyine contact ndikubaasa kugira ngu omutsigazi ariho naabaasa kukora. So eky'okubaasa kukora kyenyine niki kugira ngu omuntu akukyenge omureeba omuntu orikutureeba aha TV? Ninkoresa emirimo nkora nk'omu faamu nk'omwe, wampa akarimo karungi tihaine ku ntakubaasa kukora. So emirimo y'emikono mbwenu y'okwehiga. Kandi iwe Junior? Nyowe nimbaasa buri murimo gwona mbwenu ogw'emikono ningukora. Kandi iwe sebo? Naanye buri murimo gwona ningukora kwonka emirimo ey'amaani ei tutasingireyo n'okuhinga, tukahinga ebihimba ebitakuri ebyo nibyo birikutubiisaho nk'ekyaro Kwonka esente tukabirugamu. Mukabirugamu. Kwonka niziza kwija mpora mpora kandi nkaitwe aba Ankole Media nitushaba noomanya abantu haine abantu abaine esente nyingi okwe kandi nibaba nibareeba. Oshanga omuntu nayenda nk'omukozi murungi w'okuteeka nk'omu faamu ye akasigara naamurwaringira kwonka oshanga ataine access y'oku arabaase kumutunga. Munonga. Kandi nkaitwe ku turikubahikaho nitugyezaho kubarinkinga n'abo abakwenda abantu kandi na naimwe abakwenda emirimo. Ahandi mwena mwine abakazi? Mwena mwine abakazi. Kwonka omu kwekoresa before korona egi etakagiiremu entaasa ekaba eri eta? Entaasa k'etaka Okoshanga nk'okwezi obaransingira akasente kakwingana ki? Entaasa k'etakagizire buzibu ahakuba okoshanga waguza ebitookye byawe nka bitaano oshanga oine emitwaro yaawe nk'etaano, omu kwezi oguzamu ebitookye nka 15 oba 20 aho, oshanga oine entaasa ehikire. Kandi oshanga noraara owaawe hatariho rent. Oshanga oine esente mbwenu oshanga oine embeera nungi etari y'okukuhenda. So itwe turi abankore media mutakayebuza nibaha tukirya omu program yawe turya turya omu it's village life versus village town versus town life so village life versus town life niyo program yawe ankore media kandi oyine nomanya noherezibwa abantu bawe bingi munonga twine Beazin ZJ Sky Nana Asuman the graphic king nawe naba ariho aho so turi omu field. Kandi twine abatsigazi enkwatabuta eminyeeto nk'oku baakugambire. Embeera y'eby'obururu ya politics nimugira ngu nayo eine oku enyigiremu embeera nainga egi imwe omu kyaro tibiine kakwate naimwe? Nimugira ebi abeetsimbireho biki biki bikashiishamu nk'embeera nainga bikareetera embeera yaaba gye? Tinkumanya imwe oku murikukireeba. Byo tihaine oku byashiishiremu embeera munonga, kwonka embeera ekashiishikaramu ahabw'embeera y'omuntu kusinga obururu bweye okashanga babwibire, okashanga waategyekwa ou otaronzire, Ou otaronzire. Mbwenu nakyo ekyo ekintu kikatuteganisamu akantu kakye kwonka ebyo nooheza obirugaho. Nooheza obirugaho omuze omu bingi. So imwe politics timukwenda kumanya. Ebyo tiky'amaani. Eky'amaani n'okureba ngu embeera yaatereera mwagaruka omu mbeera. Kwonka imwe oku murikureeba nooreeba twine tawuni kandi twine n'ekyaro. Kandi imwe mutwire omu kyaro kandi hariho n'abatwire omu tawuni abu turikuza kubona tukababuuzaho. Kwonka imwe mwaba nimureeba nimugira ngu imwe nimukiza ki abari omu tawuni mukagira ngu eki kwonka itwe aha twaba hakiri? Eki turikukiza ab'etawuni n'emere kyeki kimwe nigwo mugisha gumwe oguri omu kyaro. Mbwenu omu tawuni nabo ka nibagira ngu emere niyo eijwire ngu ahakuba buri kimwe kyona nibakireetamu. Emere bagiine kwonka itwe nitubasinga okugira emere eri nk'eya busha ahakuba nk'okutema ekitookye tokwingana n'owaakigura. Kwonka kandi ekyo kiija kituteera obunafu bw'okufuna esente. Iwe niki eki orikuteekateeka ngu imwe ab'omu kyaro nimusinga ab'omu tawuni? Nindeeba ngu nitubasingaho ekintu kimwe, kushanga ngu Waagira oti waafuna nk'emere nk'egyo ei waatema nk'ekitookye, tokubaasa kugira ngu waakigura kandi ekindi nooba oineho ohingireho nk'ebitakuri nainga shi nka muhogo, ogyende otimbaho oteekaho kugira ngu kandi emere tiwaagira ki, tiwaagura oseevinge aha mere aho kwihaho tibirimu sente mbwenu. Tibirimu sente ahabw'okuba Ekyo ekyo nikyo mwari kwonka nyowe ndangu ow'ekyaro kandi nimusingaho ab'etawuni ebintu bingi. Nimwo omu tawuni hariho embeera mbi hariyo hariyo eki barikweta jaamu, noshanga waaba notambura jaamu abantu bakwataine ekyo nakyo nikireetamu kandi ekindi ab'ekyaro mwine oxygen nungi tiharimu factories tiharimu ki ngu zashiisha air so omwoya kugukuruga omu miti ninga omu bindi ebintu nikwo murikuhika nimugufuna. Kandi ekindi ekyaro naaba nimbagambira ekyaro ekirikusinga aha tawuni n'okugira ngu na rwenti timwabireeba. Abaingi omu tawuni tibeeyombekiire. So nooza kushanga oshange omuntu omu tawuni naatuura owa landlord so aine kushashura heemigire n'ebirungi bingi ebirikubaasa kuba nimusingaho kuriya ahakuba nooza kushanga oshanga ngu ow'omu tawuni n'obu araabe yaapangisa, yaapangisa akaju kati kakye amigiriine nk'oku nooshanga oine ebishengye byawe bina nooza omu kyoko oza omu kyoko. So nooreeba ngu Ekyaro nakyo kiine advantages zaakyo then kandi imwe nimuteekateeka ngu ab'etawuni bo nibabasingaho ki? Ahakuba nabo harimu abarikukoresa emikono nk'oku mwagamba. Ab'etawuni nibatusingaho ekintu ky'amaani ahakuba omuntu ow'omu tawuni takaayingana n'ow'omu kyaro. Esi we naaba naayenda omu kyaro kufunaho esente kugira ngu we naaba naazipuraningira munonga kugira ngu haine eki arikuba naakora gye naapangisa renti nk'egyo kwonka nabwo nikiija kishanga ngu baatusinga akantu k'amaani kugira bo babeere omu tawuni buri kirungi kyona nimwo kirikuba kiri. Ebirungi nka ki? Birimu bingi nookora ogire oti. Okyakaraho? Okukyakara nangwa okukyakara otabitaireho egyo waaba ori aha puroguraamu noona ori aha puroguraamu endiijo. Ahandi naanyine abatsigazi aba enkwatabuta kandi turi aha nanka twaba turi aha mukutu gwawe gwa Nkore Media noobaasa kusabusikurayibinga turiyo nitwongyera kukureetera kuba hati twareeba ab'omu kyaro eki barikutiisa kandi nituza kukureetera n'ab'omu tawuni tureebe nabo eki barikutiisa. Naanye James aha kamera kandi nkubagambira buriijo egi puroguraamu neekuhikibwaho aba Super Accessories and Movie Centre. Abakyasingireyo kuguza memory cards na flash omu tawuni ya Mbarara. Wholesale na retail nitubaheereza. Ntakagira ngu ahabw'enki nitureebareeba noomanya eki eri n'eihamba so ebikooko eshaaha yoona nibiba nibirabarabamu. Ahandi naanye ndamusiibura abantu abareebi baitu aba Kata, aba Mbarara, aba Nkahi, twine abakureebera America, twine omukutu gw'amaani nibareeba baingi. Mubaase kubasiibura mubagambire n'ekigambo ky'aha muheru buri omwe omwe okozese edakiika emwe ninga esekendizi ninga oku oraabaase tusiibure abataka. Kantandike naiwe. Nyowe naningira ngu okubasiibura ntinya ngu mwebare kutuyambaho okashanga mwatwereka omurimo ogu turikushemereire kuba nitukora. Mbwenu so mugume mutuyambeho ab'omu kyaro tureke kunyirizibwa munonga. Nikwo oku nanimbasiibura basi. Junior. Ya nanye naningira nti mwebare kwija kutuhikaho mukamanya enteekateeka embeera ezirikuba ziri omu kyaro mukabaasa kumanya enshonga zaitu nanimbasiibura ntyo mbwenu ku mwokutubonerayo turimo turiho nk'eseete. Abagiga bari aha Tugambira nanka, nitwe abagiga bari tweyijire. aha net nibareeba, abari aha mikutu nibareeba. Yes. So Nanye twafuna nikwo emirimo nanimbasiibura ntyo. tubanankire. Nanye naningira ngu mwebare kwija kutuhikaho tukumukara enteekateeka ei twine, mugumeho kyonka naimwe mugume mugyezeho kutukwatiraho mwatufunira emirimo okwe, naitwe twije tukore tube abagaiga ba nyentsya. Of course hati nyowe eki akahawura aku nkubaha eky'amaani mugire okweyikiririzamu tihariho omuntu owaziirwe aine sente in fact abamwe bakaija nibagwana bakuteera embundu kandi abantu ababaire nibaza kugwana iwe otagira ngu bakaba bari abantu ababaire bari gye by then bakaba bari abantu ababaire bari kubi baija bateera embundu bahangura nibo bagaiga b'eriizooba abakusingayo nibo ba generals so eshaaha yoona mugire amatsiko kandi mugire emicwe mirungi mwetwaze gye Ahakuba with time Ruhanga we naguma nakuta aha step nakuta aha ndiijo. Ekyokukuyamba tokamanya. Of course nkanye nobaasa kushanga naaba nka MP ninga president oshange warabira aho. As long as waaba oriho waaba okumire life. Waaba oine DM Swaga Promoter na mutaahi wangye Beazin, James aha camera, mwebare munonga kutureeba. Jah bless. Noza kuriisa hi mwana? Noza kuriisa hi? Nka yoona? Eeh. Can see village boys. It's village life versus town life. Yes, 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 yes. Kandi nk'oku naanabagambire turi aha Nkore Media Productions, channel erikusingayo kuba ey'amaani omu Western Uganda nangwa n'aheeru ya, ya Western Uganda. Iwe subscribinga Nkore Media otunge eby'amaani eby'obushuubuzi, entertainment kandi twa- turi omu kashonshorekye kaitu turi aha Village life and town life kandi twatunga omugisha twatunga omugisha twatayayisa omutsigazi omwe owakiteerireho omu tawuni kandi akashuba akakiteerera omu kyaro. Nogamba ki Brad? Wendi Ori kiriya eh? Omu kyaro No, niinyenda ogambe eki ndaakubuuze kyonka. Yes, yes, yes. Ori aha Nkore Media Productions kandi oine DM Swaga Promoter, turi omu puroguraamu yaawe turiyo nitugitambuza mpora mpora. Village life is better than town life. Iwe nokireeba ota? Tigumwe oku orikukireeba kwonka twafunaho omwojo omwe kandi akakiteereraho omu tawuni naakiteereraho n'omu kyaro. So nogamba ki Brad? Eki ndikugamba. No! Nakwakura nyetaba nyowe tindi aho. Yes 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 ori aha Nkore Media Productions channel yaawe erikusingayo nyamurungi munonga munonga nimba nyine Beazin, nyine Sky Nana, nyine Asuman, nyine Dokita Justology boona abo nimba mbaine aha kintu kimwe project emwe bakweta Nkore Media. Kandi turi omu kashonshorekye kaitu aku tureetsire aka Village Life and Town Life. Nitukureetera abashuubuzi ab'omu kyaro n'ab'omu tawuni. Tukompeyaringa abahingi ab'omu kyaro n'ab'omu tawuni. Mbwenu buri kimwe kyona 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 ekikwatsire ahari village. Ogu ni DM Swaga Promoter kandi nyineho munywani wangye omwe kandi naamubugana tinkuza kumubuusa mic, tinkuza kumubuusa camera, Kamubuuzeho tureebe. Nogamba ki bro? Wendi. Ori kiriya? Kiriya nnyo. Toine shonga? Obuzibu tiburiho. Nashemererwa kukubugana. Amaziina gaawe kugira ngu abakukureeba bakumanye. Amaziina ninye Besigye Odoni Mwine Sande kuruga omu kyaro kya Bushwere Rumwizi nk'egomborora Rwampara East constituency. Nabahikaho kandi nayenda ngu Nkwakure nkubuuze, okakorera orakorera omu tawuni? Omu tawuni ndakoriremu. No, hati nokorera n'omu kyaro? ninkora n'omu kyaro. Aho ahagati aho, etawuni n'ekyaro niki ekirikusinga kitaahi kyakyo? Etawuni n'ekyaro kare nibibaransingana kurugiirira embeera ei orikumanyiriramu. Omu kyaro nikaba kari kakye okabiika, omu tawuni kiija kibaho kihango kiba kingi. Kandi kishuba kishuura kiri kingi. Kiija kishuura kiri kingi. Kandi omu kyaro kyo nikaguma kari kakye kati, kuza kuhangwa kitwara obwire nabwo kandi. Kwonka nitureeba n'abamwe abamwe nitureeba n'abamwe bagigaarire omu byaro abandi bagigaarire omu tawuni. Bizinesi z'omu tawuni n'ez'omu kyaro iwe noogira ngu ekikugoba niki? Bizinesi z'omu kyaro niziija zigoba ahakugira ngu kakye aku orikwihamu noija okaguraho nk'eitungo, Ruhanga yaabizamu rizaara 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 oija ogobamu kihango. Obwire obu nookora murimo ki kugira ngu orikukureeba obundi akaba aineyo nk'omurimo ogw'okukora oshanga waafunire aho omurimo? Obwire obu n'obwire bw'omwani n'ebihimba biriyo nibyija Hati nyowe ndi omushuubuzi nigwo murimo Oriyo gwangye. nooshuubura Ndiyo ekintu ninshuubura nokireeka ekintu nikitandika. Oihireho kushuubura eky'okukora kyenyini omurimo gwawe ogu waashomire nigwo? Eki ndikukora kyenyini omurimo ogu naashomiire n'okwombeka niho ndikwiha sente z'okutakura omu kushuubura. Webare kwombeka. So abakwenda kwombeka omutsigazi ngugu ningira kubaheereza enamba abareebi baitu abari kata abari nkahi tokaamanya omuntu naabaasa kuba aine puraani. Enamba y'esimu ni ziro mushanju ziro itaano ataano n'ina 54 08 endiijo 078 62 36 871. Mazima twakushemerererwa kandi webare kutuha time yawe. Mwebare n'okuntayayisa. Abankore media. Nashemererwa munonga Kandi ahandi n'abankore media. Ogwo ou mukureeba Kamwanjure ni manager.